l'église des sexes. Tes yeux sont revenus d'un pays arbitraire, où nul n'a jamais su ce que c'est qu'un regard, ni connu la beauté des yeux, beauté des pierres, celle des gouttes d'eau, des perles en placard, des pierres nues sans squelette, ô ma statue. Le soleil aveuglant te tient lieu de miroir, et s'il semble obéir aux puissances du soir, c'est que ma tête est close, ô statue abattue, par mon amour et par mes ruses de sauvage. Mon désir immobile est ton dernier soutien, et je t'emporte sans bataille, ô mon image, rompue à ma faiblesse et prise dans mes liens. Au cœur de mon amour, un bel oiseau me montre la lumière. Elle est dans ses yeux, bien en vue. Il chante sur une boule de gui au milieu du soleil. Les yeux des animaux chanteurs et leurs chants de colère ou d'ennui m'ont interdit de sortir de ce lit. J'y passerai ma vie. L'aube dans les pays sans grâce prend l'apparence de l'oubli. Et qu'une femme émue s'endorme à l'aube, la tête la première, sa chute l'illumine. Constellation, vous connaissez la forme de sa tête. Ici, tout s'obscurcit. Le paysage se complète, sans ou joue. Les masses diminuent et coulent dans mon cœur, avec le sommeil. Et qui donc veut me prendre le cœur? Je n'ai jamais rêvé d'une si belle nuit. Les femmes du jardin cherchent à m'embrasser, soutien du ciel. Les arbres immobiles embrassent bien l'ombre qui les soutient. Une femme au cœur pâle met la nuit dans ses habits. L'amour a découvert la nuit sur ses seins impalpables. Comment prendre plaisir à tout? Plutôt tout effacer. L'homme de tous les mouvements, de tous les sacrifices et de toutes les conquêtes dort. Il dort. Il dort. Il dort. Il râle de ses soupirs la nuit minuscule, invisible. Il n'a ni froid, ni chaud. Son prisonnier s'est évadé. Pour dormir, il n'est pas mort. Il dort. Quand il s'est endormi, tout l'étonnait. Il jouait avec ardeur. Il regardait. Il entendait. Sa dernière parole. Si c'était à recommencer, je te rencontrerais sans te chercher. Il dort. Il dort. Il dort. L'aube a beau lever la tête. Il dort. Pour se prendre au piège. Un restaurant comme les autres. Faut-il croire que je ne ressemble à personne? Une grande femme, à côté de moi, bat des yeux avec ses doigts. Un voyageur pose ses vêtements sur une table et me tient tête. Il a tort. Je ne connais aucun mystère. Je ne sais même pas la signification du mot mystère. Je n'ai jamais rien cherché, rien trouvé. Il a tort d'insister.
L'orage qui, par instant, sort de la brume me tourne les yeux, les épaules. L'espace a alors des portes et des fenêtres. Le voyageur me déclare que je ne suis plus le même. Plus le même. Je ramasse les débris de toutes mes merveilles. C'est la grande femme qui m'a dit que ce sont des débris de merveilles. Ces débris. Je les jette au ruisseau vivace et plein d'oiseaux. La mer, la calme mer, est entre eux comme le ciel dans la lumière. Les couleurs aussi. Si l'on me parle de couleurs, je ne regarde plus. Parlez-moi des formes, j'ai grand besoin d'inquiétude. Grande femme, parle-moi des formes, ou bien je m'endors et je mène la grande vie, les mains prises dans la tête et la tête dans la bouche bien close. Langage intérieur. L'amoureuse. Elle est debout sur mes paupières et ses cheveux sont dans les miens. Elle a la forme de mes mains. Elle a la couleur de mes yeux. Elle s'engloutit dans mon ombre comme une pierre sur le ciel. Elle a toujours les yeux ouverts et ne me laisse pas dormir. Ses rêves en pleine lumière font s'évaporer les soleils, me font rire, pleurer et rire, parler sans avoir rien à dire. Le sourd et l'aveugle. Gagnerons-nous la mer avec des cloches dans nos poches, avec le bruit de la mer, dans la mer, ou bien serons-nous les porteurs d'une eau plus pure et silencieuse? L'eau se frottant les mains aiguise des couteaux. Les guerriers ont trouvé leurs armes dans les flots, et le bruit de leurs coups est semblable à celui des rochers défonçant dans la nuit les bateaux. C'est la tempête et le tonnerre. Pourquoi pas le silence du déluge? Car nous avons, nous, tout l'espace rêvé. Pour le plus grand silence, nous respirerons comme le vent des mers terribles, comme le vent qui rampe lentement sur tous les horizons. L'habitude. Toutes mes petites amies sont bossues. Elles aiment leur mère. Tous mes animaux sont obligatoires. Ils ont des pieds de meubles et des mains de fenêtre. Le vent se déforme. Il lui faut une habit sur mesure, démesurée. Voilà pourquoi je dis la vérité sans la dire.
dans la danse. Petite table enfantine. Il y a des femmes dont les yeux sont comme des morceaux de sucre. Il y a des femmes graves, comme les mouvements de l'amour, qu'on ne surprend pas. Il y a des femmes au visage pâle, d'autres comme le ciel à la veille du vent. Petite table dorée des jours de fête. Il y a des femmes de bois vert et sombre, celles qui pleurent, de bois sombre et vert, celles qui rient. Petite table trop basse ou trop haute. Il y a des femmes grasses avec des ombres légères. Il y a des robes creuses, des robes sèches, des robes que l'on porte chez soi et que l'amour ne fait jamais sortir. Petite table. Je n'aime pas les tables sur lesquelles je danse. Je ne m'en doutais pas. Le jeu de construction. L'homme s'enfuit, le cheval tombe. La porte ne peut pas s'ouvrir. L'oiseau se tait, creusait sa tombe. Le silence le fait mourir. Un papillon sur une branche attend patiemment l'hiver. Son cœur est lourd, la branche penche. La branche se plie comme un verre. Pourquoi pleurer la fleur séchée? Et pourquoi pleurer les lilas? Pourquoi pleurer la rose d'ambre? Pourquoi pleurer la pensée tendre? Pourquoi chercher la fleur cachée si l'on n'a pas de récompense? Mais pour ça, ça et ça. Entre autres, à l'ombre des arbres, comme autant de miracles, au milieu des hommes, comme la plus belle femme, sans regret, sans honte, j'ai quitté le monde. Qu'aviez-vous vu? Une femme jeune, grande et belle, en robe noire très décolletée. Un mur dénonce un autre mur, et l'ombre me défend de mon ombre peureuse. Autour de mon amour, tous les murs filent blancs autour de mon silence. Toi, que défendais-tu? Ciel insensible et pur, tremblant, tu m'abritais. Lumière en relief sur le ciel qui n'est plus le miroir du soleil. Les étoiles de jour parmi les feuilles vertes. Le souvenir de ceux qui parlaient sans savoir. Naître de ma faiblesse, et je suis à leur place, avec des yeux d'amour et des mains trop fidèles, pour dépeupler un monde dont je suis absent.
bouche usée. Le rire tenait sa bouteille à la bouche et à la mort. Dans tous les lits où l'on dort, le ciel sous tous les corps sommeille. Avec les rubans vers l'oreille, 3 boules, une bague en or. Elle porte sans effort une ombre aux lumières pareilles. Petite étoile des vapeurs, au soir des mers sans voyageurs, des mers que le ciel cruel fouille. Des lys portés à la main, plus douce poussière à la fin, les branches perdues sur la rouille. Dans le cylindre des tribulations, que le monde m'entraîne et j'aurai des souvenirs. 30 filles au corps opaque, 30 filles divinisées par l'imagination, s'approchent de l'homme qui repose dans la petite vallée de la folie. L'homme en question joue avec ferveur. Il joue contre lui-même et gagne. Les 30 filles en ont vite assez. Les caresses du jeu ne sont pas celles de l'amour et le spectacle n'en est pas aussi charmant, séduisant et agréable. Je parle 30 filles au corps opaque et d'un joueur heureux. Il y a aussi, dans une ville de laine et de plumes, un oiseau sur le dos d'un mouton. Le mouton, dans les fables, mène l'oiseau au paradis. Il y a aussi les siècles personnifiés, la grandeur des siècles présents, le vertige des années défendues et des fruits perdus. Que les souvenirs m'entraînent et j'aurai des yeux ronds comme le monde. Denise disait aux merveilles, le soir traînait des hirondelles. Les hiboux partageaient le soleil et pesaient sur la terre, comme les pages mélassées d'un solitaire, plus pâle que nature et dormant tout debout. Le soir traînait des armes blanches sur nos têtes. Le courage brûlait les femmes parmi nous. Elles pleuraient, elles criaient comme des bêtes. Les hommes inquiets s'étaient mis à genoux. Le soir, un rien, une hirondelle qui dépasse. Très peu de vent, des feuilles qui ne tombent plus. Un beau détail, un sortilège sans vertu. Pour un regard qui n'a jamais compris l'espace. La bénédiction. À l'aventure, en barque, au nord. Dans la trompette des oiseaux, les poissons dans leur élément. L'homme qui creuse sa couronne, allume un brasier dans la cloche. Un beau brasier ni de fourmis. Et le guerrier bardé de fer, que l'on fait retirer à la broche, apprend l'amour et la musique.
la malédiction. Un aigle sur un rocher contemple l'horizon béat. Un aigle défend le mouvement des sphères, couleur douce de la charité, tristesse, lueur sur les arbres décharnés, lire en étoiles d'araignée. Les hommes qui sous tous les cieux se ressemblent sont aussi bêtes sur la terre qu'au ciel. Et celui qui traîne un couteau dans les herbes hautes, dans les herbes de mes yeux, de mes cheveux et de mes rêves, celui qui porte dans ses bras tous les signes de l'ombre, est tombé, tacheté d'azur, sur les fleurs à 4 couleurs. Silence de l'Évangile. Nous dormons avec des anges rouges qui nous montrent le désert sans minuscules et sans les doux réveils désolés. Nous dormons. Une aile nous brise. Évasion. Nous avons des roues plus vieilles que les plumes envolées, perdues pour explorer les cimetières de la lenteur. La seule luxure. Les bouteilles que nous entourons des linges de nos blessures ne résistent à aucune envie. Prenons les cœurs, les cerveaux, les muscles de la rage. Prenons les fleurs invincibles des blâmes jeunes filles et des enfants noués. Prenons la main de la mémoire, fermons les yeux du souvenir. Une théorie d'arbres délivrés par les voleurs nous frappe et nous divise. Tous les morceaux sont bons. Qui les rassemblera? La terreur, la souffrance ou le dégoût? Dormons, mes frères. Le chapitre inexplicable est devenu incompréhensible. Des géants passent en exhalant des plaintes terribles, des plaintes de géants. Des plantes comme l'aube veut en pousser. L'aube qui ne peut plus se plaindre depuis le temps. Mes frères, depuis le temps. Sans rancune, larmes des yeux, les malheurs des malheureux, malheurs sans intérêt et larmes sans couleur. Il ne demande rien, il n'est pas insensible, il est triste en prison et triste s'il est libre. Il fait un triste temps, il fait une nuit noire, à ne pas mettre un aveugle de dehors. Les forts sont assis, les faibles tiennent le pouvoir, et le roi est debout près de la reine assise. Sourire et soupir, les injures pourrissent dans la bouche des muets et dans les yeux des lâches. Ne prenez rien, ceci brûle, cela flambe. Vos mains sont faites pour vos poches et vos fronts. Une ombre, toute l'infortune du monde, et mon amour dessus, comme une bête nue.
celle qui n'a pas la parole. Mes feuilles de couleur dans les arbres nocturnes, et la liane verte et bleue qui joint le ciel aux arbres. Le vent, la grande figure, les épargne. Avalanche, à travers sa tête transparente, la lumière, nuée d'insectes, vibre et meurt. Miracle dévêtu, émiettement, rupture, pour un seul être. La plus belle inconnue agonise éternellement. Étoile de son cœur aux yeux de tout le monde. Nudité de la vérité. Je le sais bien. Le désespoir n'a pas d'aile, l'amour non plus. Pas de visage, ne parle pas. Je ne bouge pas, je ne les regarde pas, je ne leur parle pas, mais je suis bien aussi vivant que mon amour et que mon désespoir. Perspective. Un millier de sauvages s'apprêtent à combattre. Ils ont des armes, ils ont leur cœur, grand cœur. Ils s'alignent avec lenteur devant un millier d'arbres verts qui, sans en avoir l'air, tiennent encore à leur feuillage. Ta foi. Suis-je autre chose que ta force? Ta force dans tes bras, ta tête dans tes bras, ta force dans le ciel décomposé, ta tête lamentable, ta tête que je porte. Tu ne joueras plus avec moi, héroïne perdue. Ma force bouge dans tes bras. Ma charrie aux anges. L'heure qui tremble au front du temps tout embrouillé. Un bel oiseau léger plus vif qu'une poussière traîne sur un miroir un cadavre sans tête. Des boules de soleil adoucissent ses ailes et le vent de son vol affole la lumière. Le meilleur a été découvert loin d'ici. Les petits justes. Sur la maison du rire, un oiseau rit dans ses ailes.
Le monde est si léger qu'il n'est plus à sa place, et si gai qu'il ne lui manque rien. Pourquoi suis-je si belle? Parce que mon maître me lave. Avec tes yeux je change comme avec les lunes, et je suis tour à tour de plomb et de plume, une eau mystérieuse et noire qui t'enserre, ou bien dans tes cheveux ta légère victoire. Une couleur, madame, une couleur, monsieur, une au sein, une aux cheveux, la bouche des passions. Et si vous voyez rouge, la plus belle est vos genoux. M'a fait rire la certaine. Était-elle en pierre? Elle s'effondra. Le monstre de la fuite hume même les plumes. Cet oiseau aussi par le feu du fusil. Sa plainte vibre tout le long d'un mur de larmes. Les ciseaux des yeux coupent la mélodie qui bourgeonnait déjà dans le cœur du chasseur. La nature s'est prise au filet de ta vie. L'arbre, ton ombre, montre sa chair nue. Le ciel, il a la voix du sable et les gestes du vent. Et tout ce que tu dis bouge derrière toi.
Elle se refuse toujours à comprendre, à entendre. Elle rit pour cacher sa terreur d'elle-même. Elle a toujours marché sous les arches des nuits, et partout où elle a passé, elle a laissé l'empreinte des choses brisées. Sur ce ciel délabré, sur ces vitres d'eau douce, quel visage viendra, coquillage sonore, annoncer que la nuit de l'amour touche au jour, bouche ouverte liée à la bouche fermée. Inconnue, elle était ma forme préférée. Celle qui m'enlevait le souci d'être un homme. Et je la vois et je la perds, je subis ma douleur, comme un peu de soleil dans l'eau froide. Les hommes qui changent et se ressemblent ont, au cours de leur jour, toujours fermé les yeux pour dissiper la brume de dérision, etc.